Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal jannata lil muttaqin wa khalaqan nara lil halikin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqu wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisil ukhra, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kaum muslimin dan muslimat, mi dan ayah, ureuëng syiek lôn, abang, adik, kakak yang dimuliakan oleh Allah. Marilah buat langkah yang pertama, sama-sama oleh geutanyoe tapeubasah lidah deungon memuja dan memuji Allah Zul Jalali wal Ikram. Yang mana oleh Allah, nibak malam yang sangat mulia raya nyoe, lé Allah mantong neubi keupada geutanyoe keuseumpatan dan keuseuhatan, seuhingga oleh geutanyoe dapat tameusapat bak saboh teumpat nyang cukup mulia, yakni di halaman meunasah nyang geutanyoe cintai nyoe. Guna dan maksud untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tameulakée nibak Allah deungon beureukat taadakan peuringatan Maulid. Geutanyoe-geutanyoe nyang ka hadir keunoe bak malam nyoe, beugeuampuni desya lé Allah dan beugeubi seulamat iman óh watée maté. Amin. Han meumada amin meunyoe hana seumayang. Mak meutuwah, teungku meutuwah. Peureulée geutanyoe teupeue banmandum bahwasanya Nabi nyang geutanyoe peurayeuk bak malam nyoe meurupakan sidroe rasul nyang paleng sayang keupada geutanyoe umat. Hana nabi dan rasul nyang laén nyang sayang keu umat meuleubèhi Nabi Muhammad sayang keu geutanyoe. Maka bék tom peureunah tajak peugah hareuem peugét acara Maulid. Bék tom peureunah tajak peugah mak Nabi, ayah Nabi adalah kafé. Weueh that até Nabi watée geudeungoe meunyoe meunan bahasa. Nabi neupeugah, "Al mar'u ma'a man ahabba." Manusia akan dikumpulkan oleh Allah pada hari kiamat bersama orang-orang yang ia cintai. Meunyoe tanyoe galak keu Nabi, sayang keu Nabi, uroe akhirat akan sajan Nabi singoh dalam syeuruga. Meunyoe tanyoe udeb lam donya sayang keu mak dan ayah, sayang keu gurée, sayang keu ulama, uroe akhirat pun akan geupeusapat lé Allah di dalam syeuruga, sebagaimana geutanyoe tameusapat di dalam saboh rumoh. Maka bahagia that lé geutanyoe bak malam nyoe tarumpok peugét acara peurayaan Maulid. Peugét acara Maulid nyoe, teungku meutuwah, nyoe ka geupeugét keu adat oleh ulama-ulama Aceh. Di keutika troh buleuen Maulud, uroe geupeugét acara khanduri, malam meustina acara dakwah. Lagée contoh gampông geutanyoe Teungku Geuchik. Bunoe uroe khanduri ka nyoe mak, óh watée malam tapeuduek acara dakwah. Keupeue tapeuduek acara dakwah? Supaya nyak na makanan rohani. Keupeue tapeugét acara khanduri? Supaya nyak na makanan jasmani. Makanan rohani na, jasmani na. Ka leungkap kah? Meunyoe hanya tapeugét acara khanduri tok bunoe uroe, hana tapeugét acara ceuramah watée malam, nyoe bahaya. Nabi pun neupeugah bak Saidina Ali, "Ya Ali, idza madha 'alal mu'minin arba'una sabahan lam yujalisil ulama, qasa qalbuhu wa jasura 'alal kabair." Apabila sidroe ureuëng mukmin 40 uroe hantom peureunah keunong naseuhat, hantom jak bak gurée, hantom ikot peungajian, jiôh tanyoe ngon ulama, maka ureuëng mukmin tersebut neupeugah lé Rasulullah akan kreueh até dan akan berani melakukan dosa-dosa besar. 40 uroe Teungku meutuwah hana lé tajak beuet lé, até geutanyoe akan kreueh dan akan berani melakukan dosa-dosa besar. Maka dari kareuna nyan Teungku meutuwah, geutanyoe manusia hanjeuet putôh-putôh beuet. Apabila sidroe manusia nyoe ka putôh beuet, hana geujak beuet lé, nyoe ka bahaya. Dubna bahaya, ma ipoh, ayah ipoh, saudara dianggap musoh. Ban lheueh keujadian baroesa di Jakarta, sidroe aneuëk ipoh ma, ipoh ayah, ipoh abang, ban saboh keuluwarga maté. Bak watée nyan aneuëk tersebut idrop lé polisi. Itanyong lé polisi, "Wahai aneuëk meutuwah, pakon katuba ma, katuba ayah? Padahai nyan ureuëng bi bu keu kah, ureuëng rhah ék kah, ureuëng jaga kah óh watée ubeuet, pakon rela tapoh ma ngon tapoh ayah?" Peue jaweueb lé aneuëk nyan, "Lôn pak polisi talo judi. Tujuan lôn poh ma ngon ayah dan abang untuk nyak jeuet lôn cok harta." Bak watée nyan ulama Jakarta geupeuteubiet fatwa bahwa anak tersebut tidak dapat menerima pusaka. Pembunuh tidak dapat menerima pusaka. Nyan neukalon mak, cukup bahaya judi. Alheuh nyan keujadian lom baroesa di Aceh Timur. Seorang tukang paket rela membunuh temannya. Kiban cara ipoh? Deungon cara icok parang ipoh rak likot. Meuninggai kurir Shopee tersebut. Keupeue ipoh? Wab gara-gara teudong utang judi 3 juta. Nyang keujeuet uroe nyoe maksiet di bumoe Aceh Teungku meutuwah luar biasa. Na tom neubuka TikTok mak? Lagée tatanyong bak manyét agoe. Na tom neubuka TikTok mak? Uroe nyoe aneuëk geutanyoe meu'en TikTok, kon hanya meu'en TikTok. Trok bak imeuzina ipeugét live streaming nyan ban paléh ka bansa teuh. Nyang keujeuet meunyoe seumpat na kée bak malam nyan teungoh live streaming, nyan meunyoe na budaya ka bak muka kutimbak. Uroe nyoe aneuëk dara Aceh gara-gara TikTok item buka BH. Gara-gara TikTok item manoe tupông. Gara-gara TikTok item manoe seulendé. Baroesa na lôn kalon saboh video bak TikTok. Sidroe aneuëk inong ipeugét live streaming ngon peuet droe aneuëk agam. Ikheun lé aneuëk agam nyan, "Hai dek, kabuka sigoe kunak kalon na teubai." Rupanya bibi buka, teugeupak lôn kalon. Nyan ban ka krisis akhlak-akhlak aneuëk geutanyoe. Nyang keujeuet tanyoe manusia hanjeuet putôh-putôh beuet. Uroe nyoe kafé Teungku meutuwah, macam cara iseumiké kiban cara Islam nyoe beumaté, kiban cara Islam nyoe bék maju. Tapi beuneuteupeue lé droeneuh, Islam nyoe adalah agama yang tinggi. "Al-Islamu yu'la," kata Nabi. Islam itu tinggi dan tidak ada yang lebih tinggi daripada agama Islam. Islam tetap tinggi. Tuhan neujanji, walau dihasut didengki, Allah lindungi. मैं शाह तो नहीं मगर ले हंसी, जब से देखा मैंने तुझको मुझको, बन गई यार गई, Islam tetap tinggi. प्यार क्या नाम मैंने सुना था मगर, प्यार क्या है जो मुझको नहीं की खबर। प्यार क्या नाम मैंने सुना था मगर, प्यार क्या है जो मुझको नहीं की खबर। मैं तो उड़ जा रहा आजलों की पहा, मैं दोस्तों में मैं नबी पहा। मैं दुश्मन तो नहीं मगर ले हंसी, जब से देखा मैंने तुझको मुझको, बन गई यार गई, Islam tetap tinggi. प्यार क्या नाम मैंने सुना था मगर, प्यार क्या है जो मुझको नहीं की खबर। प्यार क्या नाम मैंने सुना था मगर, प्यार क्या है जो मुझको नहीं की खबर। मैं तो उड़ जा रहा आजलों की पहा, मैं दोस्तों में मैं नबी पहा। मैं दुश्मन तो नहीं। Nyan ka abéh mak hana peunupreh lé. Kemudian pula salawat ma'assalam, mari sama-sama oleh geutanyoe taperbanyak akan bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh Rasulullah nyang ka neuba geutanyoe umat Islam dari alam jahiliyah hingga kepada saboh alam nyang Islamiyah. Karena mak, halo ho Umi ka meuninggai nyoe. Karena mak geutuléh lam saboh seujarah, jameun yoh gohlom lahé Rasulullah keunoe u alam donya, bak watée nyan Teungku meutuwah na saboh masa nyang geupeunan deungon jameun jahiliyah. Jameun jahiliyah meurupakan jameun hana iéleumé agama, peureuteh seumbah patong. Peue mantong nyang dianggap keuramat lé awak jahiliyah banbandum diseumbah. Bahkan geutuléh dalam kitab Khulasah Nurul Yakin, "Kanal Arabu qablal Islam musyrikin," adalah ureuëng-ureuëng Arab sigohlom trok agama Islam itu musyrik, "wa ya'budul asnam," dan menyembah oleh mereka akan patung-patung berhala, "wa yaqtuluna auladahum," dan membunuh oleh mereka akan anak-anak mereka. Ateueh nama lahé aneuëk inong mak, bak masa jahiliyah, nyan icok aneuëk inong nyan pham ipéh bak peureudée kurma. Nyan ban hana yum ureuëng inong ja. Ngon keurupuk, meuhai yum keurupuk. Boh bék lé mak, i gampông tanyoe padum pasaran jeulamé mak? 20. Aci kualan hi ni sigoe. Bék meuhai-meuhai that jeulamé, sayang that aneuk muda na kalon. Nabi neupeugah dalam hadis, "Khairun nisa ahsanahunna wujuha wa arsakhahunna mahura." Sigét-gét ureuëng inong adalah ureuëng inong nyang cantik wajah, lheueh cantik wajah, murah jeulamé. Nyan super beureukat ureuëng inong, cantik wajah, murah jeula. Teuma uroe nyoe wayah lé geutanyoe taneuk mita sidroe ureuëng inong tari, lheueh tari murah jeulamé, ék na barang. Lam thon 2025 nyoe hana lé. Tari murah jeulamé hana barang. Na memang uroe nyoe taneuk mita aneuëk inong nyang jeulamé murah. Dua manyam i teungoh. Tapi teuda eu muka sigeutô saho ngon tong son mang keupeue teuh. Nyang peureulée lôn nak peugah Teungku meutuwah, hebat tanyoe uroe nyoe ureuëng inong, mulia tanyoe uroe nyoe ureuëng inong beureukat Rasulul. Na tom neumeuseulaweuet keu Nabi, mak? Siuroe simalam padum goe na meuseulaweuet keu Nabi? Meusigoe tan. Nyan ka talo tanyoe ngon ulat. Geuceurita dalam kitab Mukasyafatul Qulub, bak saboh uroe Teungku meutuwah, Nabi Daud alaihissalam teungoh geuduek lam saboh keurajeuen, sambil beliau melihat akan kitab Zabur. Falamma ra'a dudatan fil ardi, bak watée nyan lé Nabi Daud deuh geukalon sineuk ulat dijak-jak ikeue Nabi Daud. Bak watée nyan jiteubiet su lam até Nabi Daud, keupeue Allah Taala geuciptakan ulat nyoe, padahai ulat nyoe hana manfaat, hana faedah. Bak watée nyan ulat teuseubut geupeututoe lé Allah, "Wahai Daud, hireuen neuh keu lôn nyoe! Walaupun lôn seuekor ulat, beuneuteupeue lé droeneuh, lôn óh watée malam, lôn baca seulaweuet keu Nabi Muhammad seubanyak 1000 kali. Óh watée uroe, lôn baca tasbeh, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, seubanyak 1000 kali." Na talo tanyoe ngon ulat? Talo tanyoe leubeh-leubeh lom ureuëng droeneuh ureuëng inong. Teungoh neupeuduek bu baca seulaweuet keu Nabi, sigohlom neuéh neubaca seulaweuet keu Nabi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Andai kata na ureuëng tanyong, "Teungku, peue tra faedah tameuseulaweuet keu Rasulullah?" Faedah tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad nyang peurtama, akan geukabulkan hajat oleh Allah. Umi, na aneuk dara na i rumoh? Cuntoh, teukeudi droeneuh mak na aneuk dara i rumoh umu ka 40 thon. Bedaan tapeugah awak jak lakée meu-awak SMS dan. Nyan neubaca seulaweuet beu le nyak bagaih trok linto. Nyang keudua, hikmah tabaca seulaweuet. Faedah tameuseulaweuet akan jipeupeunguh kubu geutanyoe di keutika maté. Nyang keujeuet tanyoe taudeb lam donya nyoe han geubi lalée. Nabi neupeugah lam hadis, "A'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umu umat lôn antara 60 thon dan 70 thon. "Wa aqalluhum may yujawizu zalik." Dan sedikit sekali di antara mereka yang melewati 70. Na uroe nyoe umu-umu ureuëng Aceh sampai trok 100 thon, tapi dit geupeugah Nabi, ikot umu Rasulullah. Nyang jeuet geutuléh lam saboh kitab, "Innal qabra yunadi fi kulli yaumin khamsa marratin." Sesungguhnya alam kubur, kuburan nyang akan geutanyoe éh di keutika tanyoe maté singoh, nyoe lé kubu tieb-tieb uroe dibi naseuhat keupada geutanyoe manusia deungon limong boh naseuhat. Adapun naseuhat kuburan nyang peurtama, "Ana baitul wahdah," lôn nyoe adalah rumoh sidroe dikheun lé kubu. Dalam artian kata, seuhebat apapun tanyoe taudeb lam donya, ramé aneuk lam donya, ramé cucoe lam donya, tapi teutalop lam kubu adalah sidroe teuh. Maka oleh kuburan memberikan nasihat, "Faj'al laka mu'nisan bi tilawatil Qur'an." Jadikanlah olehmu adalah teman di alam kubur, deungon membacakan akan Al-Qur'an. Nyang keujeuet Teungku meutuwah, meunyoe peureulée lé geutanyoe na ngon singoh di alam barzakh, nyoe beuseuring tabaca akan Al-Qur'an. Geutuléh lam saboh riwayat Teungku meutuwah, di keutika sidroe manyét ka geupeutamong di dalam kuburan, meusigoe ngon trok malaikat Mungkar dan Nakir, troklah sidroe peumuda jidong bak ulée si manyét. Bak watée nyan si manyét jiteupeue nyan Mungkar dan Nakir. Tapi sidroe peumuda nyoe nyang geupeuduek di sampéng manyét hana jitusoe. Sehingga jitanyong teuk, "Hai, soe droeneuh?" "Lôn nyoe adalah peurintah Allah untuk geuyue jak peungon droeneuh. Na teuingat neujameun neubaca Al-Qur'an yoh masa lam donya, teuingat, nyoe kheueh lôn nyang geuyue peungon lé Allah. Teuma lôn Teungku hanjeuet lôn baca Al-Qur'an. Hanjeuet tabaca Al-Qur'an tabeudôh tajak meurunoe. Teukeudi bak tajak meurunoe tabaca Al-Qur'an, teukeudi maté teuh bak tajak beuet. Nyoe Allah bi pahala syahid akhirat." Dalam kitab Tangkeh Kaul na saboh hadis, "Salasatun ya'simuhumullahu min azabil qabri." Na lhée boh golongan manusia singoh Teungku meutuwah geupeupré azeueb kubu lé Allah di keutika maté. Golongan nyang peurtama, ureuëng nyang meuninggai uroe Jumat atawa malam Jumat. Na galak neumak meuninggai bak malam Jumat? Ka meuninggai neumak? Na galak teuh meuninggai bak malam Jumat? Neumeulakée bak Allah nan deungoe. Soe na turi Julia Perez? Jupe neuturi, hai Julia meuseupet, nyang kheun lagu nyoe hai. Belah duren di malam hari paling enak dengan kekasih. Neuturi. Nyan Julia Perez, artis Jakarta, walaupun secara lahé takalon dum ipeubuet maksiet, ibuka aurat, ijoget-joget, tapi teuh geupeumaté lé Allah bak malam Jumat buleuen Rama. Na mulia. Meunyoe takalon seucara lahé hadis, nyan pré azeueb kubu. Masalah geuna azeueb lé Allah, nyan bainahu wa bainallah, antara beliau dengan Allah. Itanyoe tazan seucara lahé sagai. Oh, meuninggai uroe Jumat, berarti göt. Oh, meuninggai malam Jumat, berarti göt. Nyan golongan nyang peurtama. Golongan nyang keudua, nyang neupeupré azeueb kubu lé Allah di keutika maté, nyoe adalah muazin, ureuëng nyang bang-bang masa lam donya. Tapi beubang kareuna Allah, bék kareuna peue laén. Seubab uroe nyoe na manusia meunyoe hana tabi seudeukah han item azan. Lam saboh hadis Nabi neupeugah, soe mantong sibeurangkasoe nyang ijak azan seulama 7 thon ikhlas kareuna Allah, bara'atum minan nar, maka geupeuteuleupah lé Allah daripada apui neuraka. Nyang keujeuet bagi aduen-aduen lôn nyang muda-muda, ka han tatem jak u dayah meu-20 thon sapo, meurunoe azan mantong. Boh geubi seudeukah ngon hana seudeukah, jak azan. Kareuna dalam hadis nyang laén, salah saboh manyét ataupun jasad nyang han akan brok singoh óh watée diwoe bak Allah, nyoe adalah muazin. Nyan nyang keudua. Keumudian golongan nyang keulhée, golongan nyang geupeupré azeueb kubu lé Allah di keutika maté, nyoe adalah ureuëng nyang maté syahid donya akhirat. Eunta syahid na dua macam. Nyang peurtama na syahid donya akhirat, nyang keudua na syahid donya akhirat lagée contoh ureuëng prang kaphé. Keumudian nyang geupeupré azeueb kubu ureuëng nyang maté syahid akhirat. Toh syahid akhirat? Ureuëng ipupok lé moto bak jalan Medan Banda Aceh beureutôh utak, syahid akhirat. Allah peulihara bak azeueb kubu. Ureuëng tutong lam rumoh, ban saboh keuluwarga tutong, hana meurumpok peulén kompor, nyan syahid akhirat, Allah peulihara bak azeueb kubu. Keumudian lom ureuëng karam lam laôt, nyan syahid akhirat. Droeneuh mak ureuëng inong meuninggai ngon seubab meulahirkan, nyan syahid akhirat. Nyang keujeuet, meuaneuk beuleu-leu, teukeudi maté teuh syahid akhirat. Na deungoe mi? Boka, nyang peureulée taneuk peugah Teungku meutuwah, apabila lé geutanyoe singoh peureulée ngon di alam-alam barzakh, beuseuring tabaca Al-Qur'an. Itu naseuhat nyang pertama. Adapun naseuhat kuburan nyang keudua, "Ana baitud dulmah," lôn nyoe adalah rumoh seupôt ikheun lé kubu. Dalam artian kata, lôn nyoe adalah rumoh seupôt ikheun lé kubu. Meusaboh titek cahya hana teudapat di alam barzakh. Seupôt-seupôt lam donya maté lampu jeuet tatot lilén, ka nyoe mak. Baroesa lé PLN rab sigoe minggu ipeumaté. Tapi jeuet tatot lilén. Tapi seupôt di alam barzakh Teungku meutuwah, meunyoe hana taba amalan, nyoe akan seungsara teuh. Maka oleh kuburan memberikan nasihat, "Fanawwiruni bi shalatil laili." Peutrang lé gata akan kubu gata bi shalatil laili, dengan mengerjakan akan salat-salat malam, baik nyan taseumayang tahajud, adakala taseumayang sunat mutlak, ateueh nama menghidupkan malam, nyan tanyoe singoh kuburan geutanyoe akan peungeuh. Kemudian nyang keulhée, naseuhat kuburan keupada geutanyoe manusia, "Ana baitul afai," lôn nyoe adalah rumoh uleue dikheun lé kubu. Lôn nyoe adalah rumah binatang buas. Maka agar gata bék jikab lé uleue di keutika talôb lam kubu, nyoe lam udeb beuseuring tabaca bismillah. Maka jih segala perbuatan yang baik nyoe sunat tabaca bismillah. Tajieb minuman buet gét, baca bismillah. Tapajoh makanan buet gét, tabaca bismillah. Tajak u masjid buet gét, tabaca bismillah. Karena meunyoe hana tabaca bismillah bak perbuatan yang baik, nyan puntông beureukat. Dan keulebihan bismillah nyoe Teungku meutuwah luar biasa. Ureuëng nyang seuréng kheun bismillahirrahmanirrahim nyoe na keulebihan. Salah saboh jih adalah bismillah dapat dipeualéh racun lam makanan. Sidroe ulama Allah bernama Abi Muslim. Bak saboh uroe jibeuet ié lé lamiet. Ibeuet ié bak Abi Muslim. Bak watée nyan geujieb teuk ié, rupanya na ipasoe racun. Dua uroe keumudian, ikheun lé lamiet teuseubut, "Wahai Abi Muslim, pakon hana babah kireueh neuh? Padahai na lôn pasoe racun lam makanan lam minuman. Lôn sigohlom lôn pajoh makanan na lôn baca bismillah." Huköm baca bismillah Teungku meutuwah na peuet macam. Nyang peurtama, huköm bismillah adalah sunat. Pat sunat tabaca bismillah? Bak buet gét, tajak u masjid, tajieb minuman, tapajoh makanan. Nyang keudua, huköm baca bismillah adalah mukruh. Pat? Di keutika tapeubuet buet mukruh, lagée contoh piep rukok. Cok maknum sibak teut, "Bismillahirrahmanirrahim." Nyan mukruh. Teuma Teungku, rukok lôn meuhai that yum. Dak meuhai yum mukruh. Nyang keulhée sunat baca bismillah, huköm baca bismillah yaitu wajéb. Pat wajéb? Di keutika lam seumayang tabaca surat Al-Fatihah. Nyang keupeuet, huköm baca bismillah adalah hareuem. Pat? Yaitu bak buet hareuem. Contoh, taceumeucue, tapoh gob, "Bismillahirrahmanirrahim," deungon beureukat lôn baca bismillah, beubèk itumé ku malam nyoe. Nyan hareuem. Maka nyang peureulée taneuk peugah ureuëng syiek lôn, apabila lé geutanyoe peureulée bék ipajoh lé binatang buas di alam barzakh, nyoe beuseuring tabaca akan bismillah. Keumudian nyang keulhée naseuhat kuburan keupada geutanyoe manusia, "Ana baitut turab," lôn nyoe adalah rumoh tanoh ikheun lé kubu. Blah wie uneuen geutanyoe tanoh, blah uneuen geutanyoe tanoh. Maka oleh kuburan memberikan naseuhat. Peue ibi naseuhat lé kubu? "Fahmilil firasya," mé lé gata akan teumpat éh, dan nyang akan menjadi teumpat éh di alam barzakh singoh adalah amai saleh. Di antara amalan-amalan saleh adalah memperingati Maulid Nabi. Peugét Maulud mak amai sa. Peugét Maulud Teungku meutuwah merupakan salah saboh buet nyang cukup mulia. Pakon Maulud buet mulia? Lam Maulud na taundang aneuëk yatim. Lam Maulud na tasantun aneuëk yatim. Lam Maulud na taundang fakir miskin. Nyoe buet geuyue lam agama. Maka bék na di antara geutanyoe uroe nyoe ureuëng syiek lôn nyang mengatakan maulid itu haram, maulid itu bid'ah. Tateukeudi na manusia uroe nyoe nyang mengatakan maulid itu haram, maulid itu bid'ah, nyan lôn takot keu ureuëng nyan. Rasulullah uroe kiamat han akan paduli terhadap geutanyoe. Rasulullah uroe kiamat han akan peureumeun terhadap geutanyoe. Teuma meunyoe hana geupeureumeun tanyoe singoh lé Rasulullah, ho taneuk jak? Pat taneuk harab syafaat? Tajak bak Nabi Adam, Nabi Adam han jeuet geubri syafaat. Tajak bak Nabi Isa, Nabi Isa han jeuet geubri syafaat. Tajak bak Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim han jeuet geubri syafaat. Nyang ék bri syafaat tanyoe singoh Rasulullah. Umi, sidroe ulama Allah bak saboh malam pernah geumeulumpoe meurumpok deungon Rasulullah. Kareuna jih Teungku, meunyoe tameulumpoe Rasulullah nyan beutôi Rasulullah. Na tom neumeulumpoe keu Nabi mak? Ka meuninggai ni mak, kutreun keunan ku hambo neuh. Na tom neulumpoe keu Nabi mak? Nabi neupeugah keudroe dalam hadis, "Man ra'ani fil manam fa innahu ra'ani." Soe mantong sibeurangkasoe nyang ikalon lôn lam lumpoe nyan beutôi lôn. "Fa innahu syaitan la yatamassalu bihi." Bahwa sungguh syaitan itu tidak dapat menyerupai akan Rasulullah. Teuma bila seandainya bak malam nyoe, contoh neumeulumpoe keu lôn, nyan gohlom teuntée lôn, bisa jadi syaitan. Tapi meunyoe neumeulumpoe Rasulullah, nyan beutôi Rasulullah. Ka kheueh ulama nyan geumeulumpoe meurumpok ngon Nabi. Geupeugah lé Nabi Muhammad bak ulama nyan, "Hai ho teuh, tatulông peugah-peugah siat bak umat lôn beuh. Ureuëng nyang tem peurayeuk uroe lahé lôn masa lam donya, singoh ureuëng nyan akan lôn jok syafaat. Dan di saat lôn jok syafaat, kon hanya keu jih tok lôn jok, keu peurumoh lôn jok, keu aneuëk lôn jok." Nyan ban hikmah tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Oh, seunang haté tarasa, tanyoe bandum saudara tasambot uroe lahé Bang Ulée nyang mulia. Di dalam buleuen Maulud tasambot deungon rela, berkorban, berkorban saudara, harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara, harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syeuruga. Berkorban, berkorban saudara, harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara, harta benda dan tenaga. Rupanya cinta keu Nabi, Teungku meutuwah, memerlukan kalau tidak mau berkorban, jangan cinta-cintaan. Neutem deungoe lôn peugah saboh sejarah. Bak masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, Na sidroe peumuda, nyang mana buet peumuda nyoe ayah bagian peugleh WC gob. Walaupun peumuda nyoe bagian peugleh WC gob, tatkala trok buleuen Rabiul Awal, até peumuda nyoe sangat bergembira. Ôk nyang ka panyang ikoh, bulée geutik nyang ka panyang itoh, jiundang ureuëng untuk pajoh khanduri mulod u rumoh. Tieb-tieb thon meunan ipeugét. Rupanya bak saboh uroe Teungku meutuwah, peumuda nyoe meuninggai, troh janji ngon Allah. Óh watée peumuda nyoe meuninggai meusidroe hana ureuëng jak, kareuna bak ipike ureuëng gasien. Itanyoe lam gampông ka meunan cit, meunyoe meuninggai ureuëng gasien, nyan cukôp trép trôp tenda. Tapi meunyoe meuninggai ureuëng kaya, poh 8 meuninggai, poh 9 ka trôk tenda. Tatkala hana meusidroe ureuëng jak, terdengarlah suara dari langit, "Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati walin min auliyaillah." Wahai penduduk ahli nanggroe Basarah, ihdaru, hadir oleh kalian, wasyhadu, dan saksikanlah janazati walin min auliyaillah. Dia adalah wali daripada wali Allah. Dia sungguh mulia di sisiku. Maka ubena penduduk ahli nanggroe Basarah geucok peumuda nyoe kareuna yo geusui langét. Geuseumanoe, geupeukafan. Rupanya bak malam nyan Teungku meutuwah geumeulumpoe. Ubena ureuëng ahli nanggroe Basarah geumeulumpoe. Geukalon peumuda nyan beurada dalam istana nyang sangat indah dan bergandengan tangan deungon budiadari. Bak watée nyan geutanyong lé ureuëng gampông, "Wahai peumuda, peue teuma kapeubuet amalan seuhingga gata meurumpok ngon budiadari?" "Bi ta'dimi maulidin Nabi." Deungon lôn peurayeuk uroe lahé na. Mudah-mudahan tameulakée nibak Allah. Geutanyoe-geutanyoe nyang na intat rantang bunoe uroe, nyang na khanduri mulod, tameulakée bak Allah beugeubi keuleubihan lagée geubi keu peumuda ahli nanggroe Basarah. Nyoe Teungku gohlom dakwah. Keumudian nyang keulimong, naseuhat alam kubur keupada geutanyoe, "Ana baitus su'ali Mungkar wa Nakir." Lôn nyoe adalah rumoh teumpat neuteumanyong lé dua droe malaikat, Mungkar dan Nakir. Maka agar lé gata jeuet tajaweueb peurtanyaan malaikat, fa aksara ala dhahri la ilaha illallah. Perbanyak oleh kalian di atas bumiku dengan mengucapkan kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Umi, geutuléh dalam kitab Daqaiqul Akhbar, sigohlom trok Mungkar dan Nakir u alam barzakh, bak watée nyan teuleubeh dilée trok sidroe malaikat nyang beunama malaikat Roman. Ban trok malaikat Roman u dalam kubu, geukheun bak manyét nyan, "Wahai hamba Allah, aci tuléh ubena keubaikan dan keuburukan nyang gata peubuet masa lam donya." Tajaweueb lé geutanyoe bak watée nyan, "Wahai malaikat, ngon peue lôn tuléh, hana lôn ba polpen, nyang jeuet keu polpen gata adalah jaroe gata. Teuma hana lôn ba daweuet, nyang jeuet keu daweuet gata adalah ie babah. Hana lôn ba keureutah, priek ija kafan, tuléh inan." Bak watée nyan Teungku meutuwah, tatuléh lé geutanyoe amalan keubaikan, takhanduri mulod, na tameuseudeukah, na taseumayang, na tapuasa. Óh watée trok bak amalan keuburukan, han tajeuet tuléh. Geukheun lé malaikat, "Tuléh," han tajeuet tuléh. Nyan dub malée tapeubuet amalan keuburukan. Maka nyang peureulée taneuk peugah Teungku meutuwah, apabila lé geutanyoe peureulée jeuet tajaweueb kalimah la ilaha illallah peurtanyaan malaikat, nyoe beuseuring taucabkan kalimat tauhid. Nyoe gohlom dakwah, mak. Kemudian pula salawat ma'asalam mudah-mudahan senantiasa Allah curahkan kepada para al-sahabat beliau sekalian, tabi' tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin, dan ulama-ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar di sisi Allah, nyang mantong tinggai sidroe sapateuk sibagai siraja wa munira di teungoh-teungoh umat. Mak meutuwah, teungku meutuwah. Tasadari deungon hana, uroe nyoe cukôp le ka ulama-ulama nyang neucok pulang oleh Allah. Akhé 2020, Allah neucok pulang Abu di Paloh Gadeng. Lam thon 2022, Allah neucok pulang Abu di Blang Blahdeh. Dan lam thon 2024, Allah neucok pulang dua droe ulama nyang sangat além. Nyang peurtama Abu di Kuta Krueng, nyang keudua Ayah Sop di Jeunieb. Umi, lôn keuneuk tanyong bak droen, di keutika meuninggai sidroe-droe ulama di bumoe Aceh, na weueh neuh mak? Na seudeh neuh? Nabi neupeugah dalam hadis, "Man lam yuhzin bimautil alim, fahuwa munafik." Soe mantong sibarangkasoe nyang hana meurasa seudeh até deungon keupeurgiannya para ulama, maka dianya itu adalah orang munafik. Han seudeh, han ro ie mata ngon meuninggai ulama, nyan tanyoe geucab munafék lé Rasulullah. Nyang keujeuet cinta keu ulama kon di-upload status watée ulama meuninggai. Bèk tanyoe uroe nyoe hana meujan meuninggai ulama, meubagah-bagah peuék bak snap WA, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Lampu dunia telah padam tapeugöt. Tajak beuet meusigoe tan, nyan ureuëng lét teungku nyang model meunan. Tanyoe uroe nyoe seuréng tapeugah droe teuh umat Rasulullah, ka nyoe mak? Lôn nyoe umat Nabi. Beuneuteupeu lé droen teungku meutuwah, umat Nabi Muhammad na ciri-ciri lam Al-Qur'an. Bèk ban ka takhanduri mulod ka umat Nabi Muhammad. Ban ka tameuseudeukah ka umat Nabi. Umat Nabi Muhammad dalam Al-Qur'an na limong boh ciri-ciri geupeugah lé Allah. Ciri-ciri umat Nabi Muhammad nyang peurtama, asyidda'u 'alal kufar, benci dan tegas terhadap orang-orang kafir. Andai kata na ureuëng tanyong, "Teungku, kiban cara tateugas ngon ureuëng kafé, seudangkan kafé hana lam nanggroe geutanyoe, kafé hana lam gampông geutanyoe?" Memang, kafé hana lam nanggroe geutanyoe, tapi program kafé, budaya kafé ka ipeubuet lé muda-mudi geuta. Salah saboh jih program kafé nyang diciptakan untuk ipeuhanco Islam adalah judi chip online. Nyan judi chip online ata Cina Singapura. Yang namanya judi teungku menjanjikan kemenangan. Malam nyoe tateumaroh meunang geutanyoe 50 ribèe. Malam singoh icok pulang 300 ribèe lé apèk paléh nyan. Na tom neumeu'en judi mak? Lakoe droe na meu'en judi rumoh? Óh watèe geumeu'en HP na geumat meunoe? Nah, meunyoe geumat meunoe mantong warah, nyang meunoe hana lé warah. Nyang keudua, ciri-ciri umat Nabi Muhammad, rukka'an sujada. Engkau lihat dia rukuk dan engkau lihat dia sujud. Artinya beuna taseumayang. Seumayang nyoe meurupakan salah saboh ciri umat Nabi Muhammad. Di keutika Rasulullah geuneuk woe bak Allah, bak watèe nyan nyawöng Nabi ka trok bak dada. Geuwasiet bak Siti Fatimah, "Neuk, tikui siat neuk, tikui siat neuk," nyawöng Nabi ka trok bak dada. Peue teuma geuwasiet lé Nabi, "As-salah, as-salah, as-salah." Seumayang, seumayang, seumayang. Pakon seumayang nyang geuwasiet lé Nabi bak Siti Fatimah? Peue Fatimah hana geuseumayang? Na geuseumayang. Nyang peureulèe taneuk peugah, seumayang nyoe cukôp peunteng, Teungku meutuwah. Seumayang nyoe cukôp peunteng. Ibadah-ibadah nyang laén geuteurimong lé Rasulullah meulalui malaikat Jibril, tapi ibadah seumayang Rasulullah sendiri nyang jak cok keudeh u langèt nyang keutujôh. Dalam hadis nyang laén Nabi neupeugah, salah saboh perbedaan geutanyoe ureuëng munafék dan ureuëng Islam, wab na seumayang ngon hana seumayang. Na seumayang berarti Islam, hana seumayang berarti munafék. Geutuléh lam kitab Irsyadul Ibad, 15 boh bala nyang geubi lé Allah keu ureuëng nyang keubah seumayang. Nam boh bala yoh masa udeb, Lhée boh bala apabila keuneuk maté, nam boh bala di alam barzakh, lhée boh bala di alam kubur, lhée boh bala di keutika bangkét singoh di blang padang mahsyar. Saboh bala nyang geubi lé Allah keu ureuëng nyang tinggai seumayang óh watée keuneuk maté, tanyoe geupeumaté lé Allah lam keuadaan deuk, lam keuadaan grah. Dubna grah óh watée keuneuk maté, Teungku. Andai kata patot tapeujieb ié ban saboh donya keu ureuëng nyang keuneuk sakratul maut, sungguh han puléh grah. Cukôp grah that-that di keutika maté. Nyang keujeuet geutuléh lam kitab Daqaiqul Akhbar, di keutika sidroe-droe manyét meungalami sakratul maut, bak watée nyan ijak syaitan, iba ié sirôp cap patong nyoe bahasa geutanyoe, igrok-grok, igrok-grok ikeue si manyét. Itanyoe bak watée nyan dalam keuadaan grah, cukôp grah teuh taneuk lakée ié nyan. Barô ibi ié nyan lé syaitan, ikheun, "Katakan Isa itu anak Allah, katakan Muhammad itu anak Allah." Barô ibi sirôp cap patong. Maka meunyoe seumpat hana iman, Teungku meutuwah, roh takheun Isa aneuk Allah. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée ciri-ciri umat Nabi Muhammad, ruhama'u bainahum. Saléng gaséh sayang seusama mukmin. Na tom neumeupaké-paké mak? Na. Meuklok? Meuyeuh na. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Han akan tamong syeuruga bagi ureuëng nyang peuputôh-putôh taloe silaturahmi. Leubeh-leubeh lom uroe nyoe adoe deungon aduen, geutanyoe saboh gampông. Hana guna tapeugét acara peurayaan Maulid, hana guna tapeugét acara santun aneuëk yatim apabila mantong tameuyeuh-meuyeuh sabe keudroe-droe teuh. Nyang keujeuet tanyoe taudeb lam gampông, Teungku, han geubi meutabiat lagée tabiat asée. Kiban tabiat asée? Asée óh watée lahé bak ma, Teungku, sineuk, dua neuk, lhée neuk. Tée ubeut aneuëk asée di neukalon, dimeu'en-meu'en, dimeucen-cen sabe keudroe-droe. Tapi tatkala rayeuk aneuëk asée, iba lé po asée keudeh lam glé, deuh ikalon sikrek tuleueng bui, nyan imeurupah rab meubée-bée maté. Keujeuet bék tameutabiat ngon tabiat asée. Kata-kata takzim penghormatan yang mulia, terutama sekali kepada Teungku Imum Gampông selaku gurée geutanyoe bersama. Kemudian kata-kata takzim keikraman ulôn tuan kepada Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, serta tokoh-tokoh masyarakat yang han mungkin ulôn tuan rincikan satu persatu. Kemudian kata-kata takzim penghormatan kepada seluruh gurée-gurée ulôn tuan, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée beuet, dan pimpinan-pimpinan majelis taklim. Kemudian kata-kata takzim penghormatan kepada Teungku PJ Geuchik. Kemudian kata-kata takzim penghormatan kepada panitia maulid, ketua pemuda dan anggotanya, dan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, mak meutuwah, teungku meutuwah yang dimuliakan oleh Allah. Ka siap deungoe dakwah, mak? Alhamdulillah, dengan izin Allah, dakwah geutanyoe bak malam nyoe adalah dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh, mak, peue tujuan jak keunoe bak malam nyoe, mak? Neuk deungoe dakwah. Kira-kira poh padum tapiôh dakwah bak malam nyoe? Poh 2. Neuduek ureuëng kuat woe lôn. Dan bak malam nyang sangat mulia raya nyoe, ulôn tuan hadir keunoe bak malam nyoe, Teungku, adalah sidroe jamé. Dalam agama Islam, huköm peumulia jamé adalah wajéb. Keujeuet meuseu teukeudi awai droeneuh woe ateueh, lôn bagah-bagah kupeudeb moto kuat woe. Na pakat deungon dakwah? Pakat. Boh ka seungab. Sebagaimana nyang ka geutanyoe maklumi bersama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeulahé lé Allah bak tanggai 12 Rabiul A. Na saboh peurtanyaan bak Teungku. Pakon Nabi Muhammad lahé bak tanggai 12? Pakon han lahé bak tanggai 30? Soe jeuet jaweueb? Ha? Para ahli hikmah menjawab, Rasulullah neupeulahé lé Allah bak tanggai 12 Rabiul Awal, karena Nabi geutanyoe Nabi Muhammad neuutus keunoe lam donya untuk neuyue sampaikan 12 boh pokok peukara. Nam boh rukon iman, limong boh rukon Islam, saboh rukon ihsan. Neupeugah oleh Abu Nasrun, putra geupeugah, bak malam lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhahara lahu mu'jizatin. Allah Ta'ala geupeunyata tujoh boh mukjizat. Nyang mana tujoh boh mukjizat nyoe, Teungku meutuwah, hantom neubi lé Allah tatkala lahé nabi-nabi dan rasul-rasul nyang laén. Nabi geutanyoe luar biasa mukjizat. Mukjizat nyang pertama nyang terjadi bak malam lahé Rasulullah. Rasulullah dilahirkan oleh seorang ibunda yang bernama Aminah. Hebat Aminah, Teungku meutuwah, di ketika neupeulahé Nabi Muhammad, Aminah hana hék, Aminah hana leulah, Aminah hana apoh a, beda ngon peurumoh geutanyoe, Abu. Peurumoh geutanyoe itamong buleuen phon hamil mumang. Itamong buleuen keudua sakét. Itamong buleuen keulhèe eu alé mutah teuh. Tapi Bunda Aminah hana geubi sapeue lé Allah. Bahkan meunyoe takalon di dalam kitab, cukup le keulebihan-keulebihan nyang geubi lé Allah tatkala Aminah meungandung. Keulebihan nyang pertama, di saat Aminah mumè dari buleuen phon hingga 9 buleuen, óh watèe malam sabé geutreun arwah para-para nabi geujak peuseunang até Bunda Aminah. Buleuen nyang keuphon treun Nabi Adam, "Hai Aminah, bèk yo-yo gata Aminah, lôn nyoe Nabi Adam. Lôn nak peugah bak gata, aneuk lam kandongan gata singoh óh watèe rayeuk akan jeuet keu nabi, jeuet keu rasul." Seunang até Bunda Aminah. "Umi, teukeudi droeneuh mumè, trok cit arwah para nabi, na seunang neuh?" Meuseu cuntoh meunoe, "Hai Fatimah, nyoe kujak bak gata, hai Fatimah, kunak peugah, aneuk lam kandongan gata singoh óh watèe rayeuk akan jeuet keu geuchik, jeuet keu teungku imum, na seunang neuh?" Takhok-khok dada, seunang teuh. Tapi tanyoe hana trok ata nyan, mak meutuwah. Singkat haba, singkat cerita tapeugah, digeunab kandongan Aminah 9 buleuen, lahélah Rasulullah. Óh watèe lahé Nabi Muhammad, Abdul Muthalib hana i rumoh. Ummu Aiman hana i rumoh. Nan turi Ummu Aiman? Ummu Aiman adalah lamiet nyang geukeubah lé ayah Nabi. Keunan kheun bak kasidah, Nabi Muhammad aneuk Abdullah, lahé di Meukah Aminah bunda. Nabi Muhammad aneuk Abdullah, lahé di Meukah Aminah bunda. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi miseukin hareuta hana, meulaén nyang na hareuta neukeubah, saboh jariah limong boh unta. Alèh nyan bak malam lahé Nabi, Teungku meutuwah, geukirém peuet droe bidan lé Allah. Nyang peurtama Asiah, nyang keudua Maryam, nyang keulhèe Siti Hawa, nyang keupeuet Siti Sarah. Kon bidan cilét-cilét, Teungku meutuwah, langsong daripada syeuruga, dan keuhamilan nyoe geupiléh lé Allah bak ureuëng droeneuh ureuëng inong. Han geubi bak kamoe ureuëng agam. Pakon? Kareuna ureuëng agam hana saba, Teungku. Ureuëng droeneuh ureuëng inong cukôp rayeuk saba. Dan droeneuh bèk susah. 9 buleuen neumumè, Teungku meutuwah, sama geubi pahala lé Allah lagée neupuasa sunat ban 9 buleuen. Nyan ban keuleubehan geubi lé Allah. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, mukjizat nyang teujadi bak malam lahé Rasulullah. Rasulullah dilahirkan dalam keuadaan ka lheueh khitan, ka lheueh sunat. Nyang keujeuet, meusidroe ureuëng inong pun hantom kalon keumaluan Rasulullah, trok mak bidan hana geukalon. Nyang keujeuet Aisyah pernah mengaku, "Ma ra'aitu farja Rasulullah." Aku tidak pernah melihat akan kemaluan Rasulullah, dan Rasulullah pun tidak pernah melihat kemaluanku. Beda ngon aneuk muda uroe nyoe meukawen, Teungku, siat kalon. Dan huköm kalon adalah makruh. Nabi neupeugah dalam hadis, "Apabila oleh kalian menjima akan salah satu kamu, maka jangan kalian lihat kemaluan." Pakon? Dapat mempusakai buta aneuk, cidra aneuk, dan huköm kalon makruh. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée, mukjizat nyang teujadi bak malam lahé Rasulullah. Rasulullah dilahirkan keunoe lam donya dalam keuadaan suci. Artinya, Nabi lahé keunoe lam donya, Teungku, hana mubalot deungon darah, hana mubalot deungon ié keuduban. Beda ngon lahé geutanyoe. Nyang keujeuet saboh hal peunteng nyang ulôn tuan peugah bak droeneuh hai mak. Nabi Muhammad lahé kon rot keumaluan. Lôn ulang sigoe teuk. Nabi Muhammad lahé kon rot keumaluan. Apabila uroe nyoe na sidroe ureuëng jipeugah Nabi Muhammad lahé rot keumaluan, nyan geuyue poh maté ureuëng nyan. Nyang keujeuet Nabi rot teumpat mulia lahé. Rot toh lahé? Diyueb pusat Bunda Aminah di ateueh keumaluan. Rot nan lahé Rasulullah. Óh watée lahé Nabi, tutôb lom pruet Aminah lagée thot. Beda ngon lahé geutanyoe. Lahé geutanyoe mubalot deungon darah. Lahé geutanyoe mubalot deungon ié keutuban. Maka nyoe kheueh peujuangan sidroe ma teuhadab aneuk. Mak geutanyoe, Teungku meutuwah, óh watée geupeulahé keunoe geutanyoe keunoe lam donya, lé mak geutanyoe geukorbankan peuet boh ié keu geutanyoe. Nyang peurtama, peungorbanan sidroe ma keu aneuk adalah ié darah. Ié darah nyang iteubiet di saat mak peulahé geutanyoe. Kadang-kadang ureuëng syik geutanyoe teujadi peundarahan, ngon sabab nyan geuwoe bak Allah. Nyang keudua, peungorbanan sidroe ma keu aneuk adalah ié keutuban. Malah ipeugah lé dokto, apabila sidroe ureuëng inong óh watée geupeulahé aneuk miet hana ié keutuban, nyan payah plah pruet operasi, Teungku meutuwah. Nyang keulhée, peungorbanan sidroe ma teuhadab aneuk adalah ié susu nyang tapiep bak mak seulama 2 thon. Reuloh tuboh mak geutanyoe, anco tuboh mak geutanyoe, wab gara-gara tapiep susu lé geutanyoe. Sigohlom tapiep susu lé geutanyoe, tuboh mak geutanyoe langsing, tapiep susu ka langsong. Nyang keupeuet, peungorbanan sidroe ma keupada aneuk adalah, yaitu ié mata nyang geurho lé mak óh watée sidroe aneuk sakét. Neukalon sidroe aneuk sakét. Rata dokto geujak mita ubat. Susah that mak geutanyoe. Han puléh inan Bireuen geuba keudeh u Banda Aceh. Seutia that mak geutanyoe tatkala geutanyoe sakét. Tapi, meunyoe aneuk, Teungku meutuwah, gohlom teuntée walaupun ramé, ék jihira mak. Nyang keujeuet bék durhaka tanyoe keupada keudua orang tua. Neukalon Alqamah. Yoh masa Rasulullah, Alqamah kreueh lidah óh watée maté. La ilaha illallah. Kreueh lidah, Teungku meutuwah. Pakon? Wab gara-gara dipeuweueh até ureuëng syik. Keumudian nyang keupeuet, mukjizat nyang teujadi bak malam lahé Rasulullah. Rasulullah dilahirkan keunoe lam donya dalam keuadaan sujud dan diteubiet su bak babah, "Ummati, ummati, ummati." Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Nyan kalon mak. Dari lahé kon Nabi Muhammad ka teuingat keupada geutanyoe umat. Itanyoe kadang-kadang Abu, rab maté teuh han teuingat keu Rasulullah. Umi, na cinta neuh keu Nabi Muhammad, Mak? Pertanyaan kedua, soe cinta neuh keu Nabi ngon keu suami neuh? Ya, meuri han geuteujeuet seuôt. Berarti gohlom brat cinta keu Nabi. Cinta tanyoe mantong bak babah gohlom trok bak a. Neutem deungoe lôn peugah saboh seujarah. Hai peue han neutem deungoe tok nyang hék kon lôn. Jameun bak masa Rasulullah, na sidroe ureueng inong. Di mana ureueng inong nyoe Teungku meutuwah cukôp cinta keu Nabi. Sidroe ureueng inong cinta keu na, buet ureueng inong nyoe siuroe-uroe geujak bak rumoh Nabi. Peue buet geuh? Geujak deungoe hadis, geujak deungoe naseuhat. Sehingga deungon naseuhat nyang geupeugah Nabi jeuet geuamalkan siuroe-uroe. Ka kheueh bak saboh uroe geulakée idin bak lakoe geuh, "Wahai cut bang suami lôn nyang teusayang, neutulông bi idin keu lôn beuh, lôn neuk jak bak rumoh Rasulullah." Gét, geukheun lé suami, meubeurangkat teuk. Tiba-tiba dalam peurjalanan Teungku meutuwah, ureueng inong nyoe meurumpoklah sidroe peumuda. "Hai aneuk muda, peue bui laén kai peukaru aneuk inong?" Ikheun, "Adék, bék kameuhôi keu lôn dék, ilôn ka lheueh kumeukawen." "Adak ka lheueh kameukawen, hi dék keuh mantong. Ho kaneuk jak?" "Lôn neuk jak bak rumoh Rasulullah." "Peue buet keuh bak rumoh Nabi?" "Lôn jak deungoe hadis, lôn jak deungoe naseuhat. Sehingga deungon naseuhat nyang lôn deungoe nyan jeuet lôn amalkan siuroe-uroe." "Teuma dub na treb ka gata tajak bak rumoh Rasulullah?" "Lôn jak bak rumoh Nabi ka 10 thon ka. Teuma han bosan-bosan keuh?" "Hai ubé nyang ka hana bosan lôn." Dudoe ikheun lé aneuk muda nyan, "Teuma dub na droeneuh cinta keu Nabi Muhammad?" Dudoe geujaweueb lé ureueng inong nyan, "Cinta lôn keu Nabi Muhammad hai cut bang hai, meuhai yum cinta lôn, murah nyum nyawöng lôn, nyang dub cinta lôn keu Nabi Muhammad." "Oi lôn han kupatéh." Nyan ikheun lé aneuk muda nyan, "Meubarô kupatéh gata cinta keu Nabi, irfa'i niqabaki. Aci buka cadar sigoe, kunak kalon muka keu kiban hi sigoe." Rupanya nyan ites Teungku. Meunyoe hana buka cadar, hai patéh cinta keu Nabi. Ka kheueh Teungku meutuwah meubuka teuk cadar. Óh watée geubuka cadar, tahe teuplong babah peumuda nyan ka lagée tima keunan. Nyan dub tari ureueng inong nyan bak masa nyan. Boh bék lé, nan jak beuet mak. Peue huköm pakai cadar? Huköm pakai cadar pada dasarnya adalah sunat. Meubarô wajéb tapakai cadar na dua boh keuadaan. Nyang peurtama, ureueng inong nyan lagak that-that hi geuh. Dua goe that lagak. Meunyoe sigoe that kon ka biasa, uma cewek jih cukup brat tari lagak that. Ka biasa, nyoe dua goe that lagak. Nyan wajéb pakai cadar. Pakon? Karena deungon keucantikan geutanyoe meuasék ulée gob. Nyang keudua, huköm pakai cadar wajéb adalah bagi ureueng inong nyang brok that-that hi geuh. Anggeuh jih meunyoe seumpat droeneuh mak brok hi lam kawan, ukuran teukalon lé gob mutah gob. Nyan wajéb pakai cadar. Pakon? Deungon muka geutanyoe jeuet keu fitnah. Ikheun lé gob asai lé ka lewat cangkôi burông lom, ka lewat moto krok lom. Nyan wajéb pakai cadar. Boh ka, woe bak ceurita sot. Óh watée ureueng inong nyan geubuka cadar tahe peumuda nyan. Ka kheueh han ék geupeureumeun lé, geucok cadar geutôb droe geuh lagée sot. Meugeujak teuk bak rumoh Nabi. Ban trok bak rumoh Nabi ju lagée biasa ju, geudeungoe hadis, geudeungoe naseuhat. Lheueh nyan meugeujak woe teuk. Ban trok keudeh rumoh geubi saleuem. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," geujaweueb lé lakoe geuh. Dudoe geucok jaroe lakoe Teungku meutuwah prih geucom. "Na tom neucom-com jaroe lakoe mak?" "Hah?" Nah, tacom jaroe lakoe Teungku meutuwah, geubi pahala lé Allah Taala sama lagée tacom Hajar, peulom lakoe titam lagée peulaken. Ladôm na ureueng inong Teungku lagée keujadian ideh gampông lôn. Geupeugah bak lôn, "Ilôn Teungku ka hana lôn com jaroe lakoe. Tée lôn com siheureugoe bèe boh iték jruek. Rab mutah siheureugoe." Geujik tanyoe nyang agam-agam tée tawoe rumoh nyan jaroe tarah ilée. Sabab jaroe nyoe mak hana deuho jak nyoe ka. Siheureugoe keunoe ka. Siheureugoe lam lubu keudeh. Geujik tarah jaroe. Ka kheueh lheueh geucom jaroe lakoe geukheun lé lakoe geuh, "Pakon teulat that tawoe wahai cut adék?" "Meunoe bang, bak jalan bunoe na ureuëng peukaru lôn." "Peue teuma peugét?" "Iyue buka cadar." "Man na kubuka?" "Man han." "Meunyoe hana kubuka hai suami lôn, hai patéh lôn cinta keu Nabi, meukubuka teuk." "Laén na kubuka?" "Hai laén hana bang." Ka kheueh bak watée nyan lakoe geuhnyan mak cemburu geuh. Pakon? Buka cadar bunoe. Ikalon lé ureuëng agam laén cemburu geuh. Dudoe geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, i gata na cinta keu Nabi peue hana ilée?" Ka ilhab geuh lakoe teuma. "Cinta cut bang." "Meunyoe beutôi cinta keu Nabi, dong inoe siat bék jak saho." Rupanya Teungku geutuléh di dalam kitab, lakoe geuhnyan geujak keudeh bak dapu, geucok beulangong meulasah, geupeuduek ateueh kompor, geupasoe ie, geupeuseuuem. Óh watée ka jeuet ie geukheun bak peurumoh geuh, "I gata na cinta keu Nabi peue hana?" "Cinta." "Meunyoe beutôi cinta keu Nabi, cigrob lam beulangong ie seuuem nyoe." Nyan ban paléh lakoe geuh. Ka kheueh di ureuëng inong nyan kareuna beutôi-beutôi cinta keu Nabi, bismillahirrahmanirrahim, geusilak rok meugugrob teuk. Lam ie tutong geugrob mak meutuwah. Di lakoe cukôp paléh geucok tutôp geutôp lom. Óh watée geutôp, na meu-30 minét keumudian meutimbul teuk rasa teulah lam até geuh, "Ya Allah, ya Tuhanku, kupeue kuwat tiek peurumoh ku lam beulangong, padahai kée kumayang-mayang bunoe biet-biet grob." Susah geuh. Óh watée timbul rasa geulisah lam até, kon geujak rhueng peurumoh. Geujak keudeh rumoh Rasulullah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Neukheun lé Nabi, "Peurumoh gata ka iwoe bunoe kon?" "Nyo." "Man pakon kajak keunoe?" "Meunoe ya Rasulullah. Peurumoh lôn bunoe tée ijak bak jalan meurumpok aneuk muda ibuka cadar. Alèh nyan kutes jih igrob lam beulangong, padahai kupura-pura biet-biet igrob, man pat peurumoh gata ipat lam beulangong?" Dudoe geukheun, "Ci jak woe jak rhueng." "Han lôn teujeuet ya Rasulullah, kadang ka jeuet keu burông jih." "Han, peurumoh gata mantong udeb." Tingat, haba Nabi hantom peureunah sulet. Ban trok keudeh toe ngon beulangong, meubileueng teuk, peukurung peubèk. Peukurung peubèk. Kok treb ka tutong geuh, peukurung peubèk. Nyoe meunyoe kubuka tutôp nyoe nyang yo kubeudôh jih ceukak kée neuk. Macam-macam tingat geuh. Ka kheueh bismillahirrahmanirrahim. Ureuëng inong nyan geuteubiet daripada lam ie tutong bagaikan geumandi sauna. Nyan ban hikmah gara-gara cinta keu Rasulullah. Sigoe teuk lôn tanyong bak droeneuh mak, na cinta neuh keu Nabi? Na cinta neuh keu Nabi? Meuseu teukeudi ateueh watée woe, geukheun lé lakoe neuh, "Hai, i gata na tajak bak dakwah bunoe na, na kadeungoe putra keubah teungku na?" Geujak lakoe neuh mak geucok beulangong, geupeuduek ateueh kompor, geupeuseuuem ie, neutem grob? Hah? Neutem? Han keuh, paleng neucok beulangong bak ulée lakoe neupéh, ya. Itanyoe mantong cinta bak babah, gohlom trok bak até.